Karen-saambɩsi n ne woto wẽnde d le paama taaba rũndã tɩ yaa moorã kibã wakato pʋʋs lame y kelg neerã yĩnga la yãmb sẽn kell n zĩnd wakat buud fãa n paam kibã tɩ TV zuga pʋʋs la barka d sɩngdame tɩ zaamendara minse dãmbã rãmbs yopopoe sɛka a zĩnda zaamẽ la Musa zoe kiugu rasem 14 yʋʋm 311 la b sẽn zĩnnã b talla gom buud toor-toore b sõsa sõsg buud toor-toore ministère dãmbẽ wã n leb n paase b regsa noya rekr pʋgẽ b yãka yaam lagem taab n tik nuga yembre b sẽn boond nasaarende tɩ décret wã na yɩl n wilgi tɩ bãmb sakame lislaambã sulla sẽn yãk ned ninga tɩ b na n tɩg n zĩnd CENI wã n zĩnd beene n tʋme lislaambã yʋʋr yĩnga bɩ d kell n paam vẽenem n paase t'a Maxime Jean Eudes Bambara yaa bãmb zĩnd beene la yaa Béranger Zãmbelengu n lebg n dɩkde. B sẽn yã ka Adama Kafando tɩ bãmb na n leda Newton Ahmed Bari zĩiga sẽn ne lislaambã sulla yʋʋr yĩng CENI wã minsi dãmbã sẽn tar la b sɛk tɩɩgdmã b rɩka noy buud toor-toore sẽn kẽnd ne ned la noor me tɩ yaa tɩlɛ tɩ b lebg n tik na kẽnd ning b sẽn da rɩk zuye kiuurã sẽn 14 sẽn looge sẽn gomd CENI wã nebã yãkre. Au titre du ministère de l'Administration territoriale et de la décentralisation. Sẽn kẽ ne ministère ning sẽn geta kademsã la wik mengã bãng gela yel zĩigẽ mins dãmbã rɩka noore ne CENI wã nebã yãkrg sẽn na n yɩ to-to la rẽ yaa b sẽn na n lebg n teke ned ning sẽn na n zĩnda beenrã lislaambã sulla yoor yĩnga dɩl no-paalg b sẽn lebg n dɩk bo-tʋʋmda a lebg n le tɩ tika ne yam yãk ning b sẽn dag n da rɩk zoe kiu rasem 14 sẽn looge tɩ rag n da yaa na kẽnd yɛngã bala. Et qui avait donc le même objet. Minsi dãmba gell n kẽnga taoore n dɩk noor sẽn kẽed ne wala Burkina Faso goos neerã lekol b sẽn yaood karen-saam dãmbã to-to ninga b sẽn na n tõog n yao karen-saam dãmbã b kiu ligdi tɩ gom toorã wa tʋg n zĩnda pʋgẽ. Dans le cadre de la recherche d'une performance contenue. Sẽn na yɩl n tõog n bao sã n yaa ne nidg pãnga la tʋʋm tɩrga sẽn kẽ ne lekol kãensẽ pʋgẽ wã noor kãngã yaa tɩ kõ vẽenem sẽn yaa tɩrga sẽn kẽ ne wala karen-saam dãmba kiu ligd yaoodo la rẽ yaa b sẽn na n tik b tʋʋm ninsã b sẽn tʋʋm beenra karengã wat n sa tɩ b koms b to-to ninga b sẽn tõog n tʋma n leb n le paasde neb zɩɩba. Et avec leur charge. Minsi dãmbã sɛka sẽn zĩnd botoonra b kell n kẽnga taoore n na n zẽk koes buud toor-toor n wilg tɩ b na n yãka sã n yaa ne Pakistan no-rɛɛsa t'a zĩnd Burkina Faso kaanre la sẽn na n zĩnd zĩig ninga yaa Tripoli sã n yaa ne goos neerã no-rɛɛsa sẽn zẽgs koesã n wilgi a wilgame tɩ tẽmsã yiibã botoonra tara pak n taar sẽn yaa noogo hal yʋʋm 310 waya sẽn looge. D na n goma masã yõ-koglg yelle wilg yãmba tɩ mins nins sẽn geta yõ-koglgã yelle Burkina Faso wã a Maxime Kone bãmb zẽk b noore goof neemã yʋʋr yĩnga zaamendara zoe kiu 14 la Musa n na n tɩg n kẽng polis ning b sẽn boond nasaar n koɛ-koɛ tɩ CRS na yɩl n tɩ kɩsba zab teedo tɩ b tõog n zab ye n fãag b menga ne nin-wẽmsã la teedã sẽn koog n gili wilgame tɩ ligd sõorã yaa ligd sõor sẽn yikd milliard yembre la million kobs wɛ bɩ d kell n paam vẽenem n paase. Minsi ning sẽn geta yõ-koglgã yell Burkina Faso a Maxime Kone bãmb yãka yam zaamendara juillet wa kiuur sẽn 14 na n tɛg n sɛg polis ning b sẽn boond ne nasaarende tɩ Compagnie républicaine de sécurité koɛ-koɛ tɩ CRS la sɛgbã võore yaa sẽn na yɩl n dɩk kũun kãsenga sẽn tũud ne yõ-koglgã wɛɛngẽ n kõ b taoor soaba a Maxime Kone wilgame tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog n zab ne nin-wẽmsã la ministère ning sẽn geta yõ-koglgã yelle yãk yam n na n sõng polis nasnalã n ne zab teedã a Maxime Kone wilgame tɩ gofnemã yãka yam n na n sõng sodaasã ne zab teed hal sõma sẽn tũud ne zũngulgã sẽn wa n kẽ Burkina Faso wã b wilgame tɩ kũun kãngã yaa sẽn na yɩl n tõog n paas polis nasnalã pãnga tɩ b tõog n zabe ne nin-wẽmsã sã yaa ne mins nins sẽn geta yõ-koglgã yelle a Maxime Kone yõ-koglgã yaa d fãa yelle rẽndã yĩngã sõmbame tɩ d fãa kẽes d toogo polis nasna la taoor soaba a Jean Bosco Kienu bãmb sẽn wa n paam kũunã n dee loogr poorẽ b zẽka koeese na n taas minisri n wilg tɩ b sũur noomame ne mins sẽn sak n kẽes b toogo n na n sõng bãmba yõ-koglgã wɛɛngẽ la b kell n wilgame tɩ b kell n taasda pʋʋsem goof neemã sẽn dɩk na kẽnd kãngã wã n na yɩl n paam n sõng tõnd tẽngã sodaasa kell n tẽegame n wilgi tɩ b na n dɩka zab teed kãensa n tʋm wala sẽn segda tẽegre yaa tɩ bãnge tɩ kũunã a ligda yika milliard yembre la million piswɛ la teedã pʋgẽ yaa fũ-yordo sẽn kogend ne buudã vẽenã tɩ boond ne nasaar tɩ gilet pare-balles zuglam kut rãmba n le paas ne loɛɛmba sẽn tar pãng hal n tõe n kogl tõnd sodaasã ne buudã vẽenã mins n wilgame tɩ tɩ bãmba fãa yaa sẽn na yɩl n tõog n keng polis nasnã la nug-raoogo sẽn tũud ne nin-wẽmsã zabrã. Makr n zĩndi zaam n dara la musa zoe wa kiuur sẽn 24 yʋʋm 31 la la makr kãngã wilgame tɩ yaa tʋʋm noor ning sẽn sakdẽ tɩ korusa koɛ-koɛɛgã yaa bãmb n yãk yam n na n luglg tʋʋm kãngã na yɩl n tõog n seglg log toembã tɩ b tõog n bãng na kẽnd ning b sẽn na n dɩke n tõog n lagem taaba n sõng nin-buiidã tao-tao la tʋʋle ne yãgbo zu-loɛɛsã wã zĩndi Burkina Faso bɩ d kell n paam vẽenemã n paase tɩ yɩ zaam tẽn-yalengã waoodg tẽn-yalengã pʋgẽ. Tʋʋm kãngã yaa sẽn na yɩla n tõog n mag n ges yɛl ninsb sẽn ningi na yɛl n tõog n koglg nin-buiidã laafɩ wa zu-loɛɛsã wã b sẽn tõe n sõng nin-buiidã to-to. Woto n kɩtame tɩ d mag n ges Burkina Faso log tɩ yɩa teeda pãnga sã n tõe n sõnga nin-buiidã zu-loɛɛsã wã zĩndi sã yaa ne ministɛr ning sẽn geta laafɩ wa yell taoor dãmba tɩ kãensã b maga lame n gese la b mikame t'a tõe n sõnga nin-buiidã hal wʋsgo. Bɩ d kelga Wilfrid Ouedraogo, bãmb sẽn yaa ministɛr ning sẽn geta laafɩ wa yell seb gʋnda. Tõnd dat n maan tʋʋm ninga rũndã wã yaa mamsgo na yɩl n gese tõnd sã n mik tɩ tẽngã pʋg kaane waoodg kaane neb sẽn tẽng reem zĩigẽ wala Palais des Sports sãn tẽng reem zĩigẽ tɩ bãmb puuri wa pus beene neb wʋsg na n pʋglame. Yẽnam tɩ tõnd gese sã ne tõnd log toɛɛmã n paas ne Brigade nationale sapeur pompier rãmba bãmb n tõe n sõng taaba yel n paam n ges bãad dãmbã neb zĩm lagm n pʋglba tɩ pʋg wɛɛngẽ. Donc tʋʋmdã yaa sẽn na yɩl n gese nebã sã n pʋgle yell pʋg wotone yaa ned rãmb na n tõg n tʋm tɩ paam n zemse yaa sapeur pompier rãmb na n tõg n dɩk bãad dãmbã ne nins fãa gil n pʋglbã yel n paam n deng n tɩ to-to sã n zʋʋg ned wã b togame n tall n tẽng loto yia kuse. Sã yaa ne ministɛr ning sẽn geta laafɩ wa yeel sẽn yãk yam n na n maan tʋʋm kãngã wã yaa sẽn na yɩl n tõog n mag n ges teedã pãnga sẽn zem to-to laafɩ wa wɛɛng n Burkina Faso. Kell n yaa wakat mi log toeembã mi sẽn kell n zãmse yɛl buud toor-toore bãmb sẽn tõe n dɩk n ning b tʋʋmdẽ wã n tog n sõng nin-buiidã zu-loe wakato. Bɩ d kell n kelga Wilfrid Ouedraogo, bãmb sẽn yaa ministɛr ning sẽn geta laafɩ wa yell seb gʋnda. Ka wa yaa a yalgado n paas ne bɔgr loto yir kãsengã rãmb tall n tẽnge la b sãn ta be me yẽnem tɩ log tõe modge bala b na n paama bãad dãmb wʋsgo n na n wa bãad dãmb n pʋgle et puis yaa pʋgl kãsemse dẽnd yaa bũmb n tog n maan wala opéré rãmba dẽnam tɩ b tõg n zãmse na yel n gese sã mi tɩ yaa woto la wa n wa wʋsga wotone wã b maanda wãna na yel n tõog n paam n tɩp bãad dãmbã wala sẽn segda. Dẽnd yaa makr buudu na yel tõnd paam n gese tõnd sẽn maan wala wẽnda tʋ ninga wã est ce que tõnd wẽnda tõeme na yel tɩ sã mik tɩ yella sã paam daare bɩ tõnd me modg n paam n ges bãad dãmbã la n pʋgl wa yel sõma na yel tɩ wʋsgda maan kaalem ye. Dẽnd yaa makre na yel n paam n gese tõnd tʋmda tõnd sẽn siglã sã yaa sõma la na yel me tõnd me paam n bãnge bõe ne bõe n keoose na yel n paam n tẽeg tẽese na yel n tɩ sãn be nin-daare sã wa mik tɩ yaa bũmb yaa sɩd na n sɩd maane bɩ tõg n tɩ bãna wala n segda. Tʋʋmdã magsba sẽn wa n sa wã gesame tɩ kongr bilf n be be la kongr kãensã b zẽgsb la yĩngri n dat n dɩk na kẽnd sõngo na yɩla tɩ zu-loɛɛsã wã zĩndi bɩ tõog n welg n dog tɩ ra kaoos ye. Gilg n ges noora tãab n soaba yʋnga a na n yɩ desembrã rasmã tãabo yaa yʋʋm 221 sẽn tẽegd n watã la b na n lugla yaa rẽnda yĩnga tɩ tʋʋmdã taoor dãmb yãk yaam zaam n dara zoe wa kiuur sẽn 24 la musã n na n seg tɩ ba kɩtba n zẽgs koees n wilgi tʋʋmdã sẽn na n galg neng ninga wilgame tɩ yɩ waoodg koaag 2000 zĩ-bed rab sẽn boond tɩ salle de banquet de waga 2000 yaa tʋm-tʋmd n taga Amivalia yaa bãmb n zẽk b noor n kẽng be. Yʋng kãsenga vuka tãab soaba b sẽn yãk n kõ l'hôtel sã rãmba b sẽn boonde Tout Nuit de l'entrepreneur touristique na n zĩnda desembre kiuga rasmã tãab sẽn wate waoodg kaane yaa wotone la sũn ninga sẽn na n vigla tʋʋmdã togs yã sɛka ne kiba kɩtbã pʋga la sẽn dengrẽ b wĩnigame tɩ gʋls n paam n kẽ wags ta kãngã pʋgẽ wã tɩ bao yãk gãnda wã yẽ sɩngda uta kiuga rasmã wai n na zɩk n tãag septembre kiuga rasmã a nii sẽn wate la sã n na n tẽ neb ninsã sẽn na vigl b tʋʋmdã b wĩnigame tɩ tʋʋm kãngã b sẽn viglga yaa bũmbu b sẽn date n pẽg nidg pãng ninsba l'hôtel sã rãmb sẽn maande sẽn kɛɛde ne yɩlgemdã wɛɛngẽ la Burkina Faso kʋdemdã na kẽng taoor pʋgẽ wã. A Salifu Taita bãmb yaa ministère ninga sẽn yeta kʋdemdã la gilg n ges yel-soalmã yelle directeur de cabinet. Hôtel b sã n maa b yaa wʋsgo la b pãngã ka yembre ye tɩ ministɛrã wa yik n tagse yetɩ b na n bao waoore n waoog neb nins kõn be b tʋʋm kãens zugu. Tɩ b tʋʋmdã tar neema tɩ nebã pẽgda tɩ b na n waoog b rãmba tɩ boond tɩ Nuit de l'entrepreneur touristique. Donc yaa vuka tãab la wotone tɩ rãnda na n yɩ décembre dasma tãabo 2021 wã la b na n maan yʋng kãensa. Sã n yaa ne rãnda vukã, b wilgame tɩ tʋʋm noe kãsemsã tãabo sẽn tʋmde l'hôtel sa wɛɛngẽ la b na n yãke n kõ waoor kũunã. Re loogr poore, b wilgame tɩ waoor kũun buud toor-toor na maana naaseb sẽn boonde tɩ prix spéciaux rãmbã la b na n lagm yãgs yãgse sulaka tegs pʋse. La rãnda yʋʋmda, b wilgame tɩ yɛl paalb sẽn na n paase, b na n ninga pagb ninsbã sẽn yaa l'hôtel sa taoor dãmba taoore. D kell n kelga Salifu Taita. Tɩ tõnd zoe n wa yiib-yaoogã na n pake n togs hôtel sa zãadbã ne nin fãa n tʋmd hôtel sa zĩig wã tɩ b doen sɩng sɩnga inscription rãmbã sɩngda le 9 août tɩ n baasa le 8 septembre. Donc na n yɩ direction rãmbã régional rãmbã wã ne wogdgo direction développement touristique pʋgã la inscription rãmbã maanda. La rõanda tɛmã yaa pagba la b ning taoore. Yãmb mim tɩ hôtel sa zĩigẽ pagba ka waoog ye, la yãmb mim tɩ pagba sã n be tʋʋm taoore, a tara neemã wʋsgo tɩ b rat tɩ pagba ning b nusi tʋʋm kẽes pʋga, tɩ tõnd me tõog n dee sãambã ne waoore ne yɩlemde ne sũ-noogo. Sẽn de geerã n kãsem kãngã wã sũn ninga sẽn na n vigla tʋʋmdã kell n gara losormã n lebg n wĩngi tʋʋm ninsba neb ninsã b sẽn boonde tɩ membre de jury rãmbã sẽn na n tʋma. B wĩngame tɩ b segd n tara l'hôtel la t'a yaa yʋlgemde la a viglga yɩɩd yʋʋmd wotone la a leb n waoogd ne ninsb fãa yilli sẽn deglg sẽn kẽede ne kʋremda la gilg n ges yel-soalmã wɛɛngẽ, la sẽn leb n tar neb me sẽn yaa nidg bãng rãmba b tʋʋmã pʋga n yaool n paame tɩ b yãk fo. Burkina Faso yi ning yʋʋr sẽn sakdẽ t'a bamos tɩ wa a daob yãka yaama zam dara la musã n na n seg Burkin bil wa Burkin bila sẽn paam waoor kũuni sẽn sakdẽ tɩ pẽgr kũunã n na n lagem taaba tɩ b zĩnd n sõse n bãng bãmb sẽn tõe n kẽes b to neng ninga n sõng tɩ laafɩ leb n wa tõnd zamaana. Bɩ d kell n kelga Béranger Zambelongo tɩ wɛgs n wilgdo. Neb nins b sẽn dɩk pẽgr kũunã kug-mengã n dɩk n taasbã, b lebg n le boola nin-kãense tɩ b na yɩl n tõog n zĩnd n paam yẽsgo sẽn kẽe ne nin-buiidã wʋm tab la b lebg n kõ taab sugr Burkina Faso kaanrã a na kẽnera sẽn na n yɛ to-to. Yaa Burkina Faso rem-dɛmda a Bamos Teo bãmb la tʋʋmda viginda tɩ b wilgd tɩ bũmb ning sẽn ket tɩ bãmb dɩk na kẽndra botonrã yaa tɩ nin-kãensb sẽn yãkã yaa ned tɩ b sẽn wa n tɩ be zĩig ninga bɩ b tar waoor buud to-toore. Dẽn nin-kãens rãmb tõe n kẽesa b toogo nin-buiidã wʋm taab la b lebg n kõ taab sugra Burkina Faso ka. A Bamos Teo. Neb be tɩ b sã n be zĩigẽ, nebã fãa basda yaa tẽng pʋgẽ, neb be tɩ b sã n be zĩig bala yaa manegr bala, sɩɩg bala n pʋgd bala ya nin bãmb dãmb la tõnd n pẽgda la yẽ tɩ b kell n kẽng taoore ne sɩ-kõnde fãa saoodme tɩ b wɛl nu-paka b n kẽngda taoor ne saooga wã la raka saood saooga nooma la sãn yãmb sã le wẽ nu-pak kɛgda pɛgda ket n me nara n pãng yiisda. Donc tõnd yãmb yãkra yaa woto. Del yee sababu tɩ nika fãa na n kõ a tagsgo na kẽndr ning b sẽn na n dɩke n tõog n yã Burkina Faso neb nins sẽn loe b taoor n na n ges nin-buiidã wʋm taab la b leb n kõ taab sugrã sẽn wa n tog n yɩɩda nika fãa koma to nin-bãanega la bʋsem wa yalg n naba sãnem sẽn yaa bʋsem nima sẽn zĩnd beenrã. A wilgame tɩ a Bamos Teo sẽn dɩk na kẽndr ning botoonrã bũmb sẽn sek pẽka la tɩ segdame t'a yɩ botoondrme tɩ bala Burkina Faso pa a yiibu yaa yembre. Rẽnd tõnd sẽn biige a tʋʋmda a sõma, a yeelame tɩ pẽgr kũuni sã yaa ne maam yaa pẽgr sẽtba, yaa dũni sẽtba. Bala a yeelame tɩ neb n be rẽnda d pẽneg taab wɛ tõnd yaa yiib-yaoogã menga. Yãmb yaa ka naag taab n be zĩiga yembre la sẽn wa n lagem taab ka wã, yãmb zoe n naag taab ka wã menga, yãmb sũyã menga yoada yãmb zoe n gedg n bas ne taabã. Rẽnd ne dũniyã ratame tɩ d pẽneg taaba rog n mik na namsa n sɩng ne rĩm-dãmbã fãa n be Burkina Faso wen vɩɩsã nansã fãa tɩ goog ne wa naag n soba b rata nebã pẽnegre. Yãmb mim tɩ noor wʋsgd gomdã tɩ rĩm-dãmbã nu rẽ yaa tõnd mo nong naam so-kẽere rĩm-dãmbã yɩɩda rẽnna d sã n sɩnge bo-bos tara rĩm-dãmba, sẽn-miis tarame, gʋls tarame, buud fãa tara a rĩm a boaala yaa toor-toor koa. Rẽnd neb ratame ned fãa sãn bes tẽng rata nebã pẽneg taaba la tõnd sãn gesa a tʋʋmda biigã tʋʋmda a yaa tõnd biig yaa tõnd yãnga a yaa nebã na pẽneg taaba. Tõnd yik wala d yaa nin-kẽemba, yaa tẽngã sẽeba, yaa nebã zems taaba. Tõnd n kẽ rogã pʋga tõnd zoe yẽ neb toor-toore dag n ka tol n tog n zĩnd maasmã yembre n waa naag taaba tɩ d mogsd taaba. Rẽnd sã n yɩ sabab kãnga yãmb na mikame tɩ tʋʋmda yaa sõma ned fãa sẽn na n maana tʋʋmde n bao nebã sẽn na zems taaba tɩ zems taaba la Wẽnd data tõnd data boto Burkina Faso wã yaa tõnd fãa tẽnga. D sã n na n tẽ yãmba tɩ pẽgr kũunã trofe wa yaa ro-kãseng ning n boond tɩ bark pʋʋsgo, bãmb n tõog n viglg tʋʋmdã botoonre la b ra boya tɩ b tõoge n yãgs neb ninsi sẽn wõnd b tõe n kẽesa b toogo tɩ tẽngã gãand bãane. La rũndã zugã yaa sẽn ta neb koabga sẽn be kʋdemdã pʋgẽ, tʋʋmã buud toor-toore, rog mik nanamsẽ wã, dĩn taoor dãmbẽ la b tõog n yãke n dɩk pẽgr kũunã n taas-ba. Ade msambisi wakat litame tɩ d na n kell n pagd moorã kɩba yaa kuilemse la yaa ne pẽgr kũunã bala a laad pagda 3 TV tʋm-tʋmdbã fãa gill kapi tũuda ne mam koeesã pʋʋsdi bar kʋsgo y kelg neerã yĩnga. Wẽnnaam le wilgd beoogo tɩ kibar sẽn be tɩ le lagm n koole le wa taas yã.